Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei duqv dauh ndoqc Dorn jiex daaih nzauh naaiv baamh gen tengx mienh teix zuiz, weic zuqc ninh gengh korv-lienh zuiz-mienh. Mbuo yietc zungv maaih zuiz nyei wuov deix mienh, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh Yesu zuqc daic, dingc jienv wuov ziepc nzaangc jaax ndongc haaix nyei gouv. Ninh ganh laengz diev weic mbuo zuiz-mienh. Mbuo lomh nzoih maaih zuiz nyei wuov deix mienh, zuonx daaih sienx Ziouv Yesu mbuo nyei Tin-Hungh, dongh haih tengx duqv mbuo nyei wuov dauh Njoux Ziouv, cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu ninh duqv gorngv mbuox liuz mbuo, maaih maaih lauh ninh aengx oix daaux nqaang nzuonx daaih, dorh dongh sienx ninh wuov deix muoz-doic gorx-youz caux ninh juangc jienv mingh yiem tin-dorngh. Yiem jienv wuov baengh orn nyei cing-nzengc dorngx, maaih butv baengc, maaih zuqc nzauh, maaih maaih guonc hnyouv. Mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv Yesu benx zorqv, bun mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maaih daaih yiemc nzuih. Hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong nyei hnamv, meih fuqv nyei hnamv. Hnangv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc diex mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maaih maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv, maiv dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Zipv Ziouv nyei hnamv zunv hnamv bun Ziouv, kungx Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Ziouv Yesu, yie hnamv meih, meih zoux yie nyei hungh. Weic Ziouv yie oix guangc nzengc yie hnamv zoux nyei zuiz. Zien hnamv nyei Ziouv Yesu, meih zoux yie Njoux Ziouv. Ih zanc yie oix hnamv Ziouv, yie oix hnamv Ziouv camv nyei. Yesu, yie oix hnamv meih, weic meih hnamv yie ndaangc, fungx yie nyei zuiz ndaam-dingh daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Yie hnamv Ziouv weic zuqc Ziouv ndongc ndiev nyei hungh muoz. Ih zanc yie oix hnamv Ziouv, yie oix hnamv Ziouv camv nyei. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc, dongh meih beu jienv yie mbuo baengh orn nyei ih hnoi, yie haih juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Gengh laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en oc. Yie mbuo haih hnamv meih se weic zuqc meih da'yietv hnamv yie mbuo ndaangc. Meih ginv yie mbuo daaih, meih za'gengh hnamv yie mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac. Meih cingx bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen daaih, daic weic yie mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac. Gengh laengz zingh haic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh aac. Laengz zingh haic, tov Zaangc Diex tengx jienv bun yie mbuo ih hnoi haih maaih nzieqc nzingc nyei hnyouv, yaac za'gengh haih muangx duqv haiz Zaangc Diex nyei waac, yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc oc. Bun yie mbuo haih laanh laanh haih zaah mangc yie mbuo ganh nyei hnyouv, mangc gaax naaiv gaax yie mbuo ganh, yie mbuo gengh hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei fai, Zaangc Diex. Gengh laengz zingh haic oc. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie fungx nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc zoux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Yesu naaic naaic, naaic 100 lengh nzunc, 100 lengh joux waac. Mv baac mbuo zorqv 10 joux daaih juangc jienv hoqc hnangv. Liuz ih hnoi benx da'luoqc joux orqc, liuz mbuo juangc jienv hoqc taux. Janx nyei waac gorngv, The Question Jesus Asked, Part 6. Yesu naaic nyei waac benx da'luoqc ginc, Do you love me? Yesu naaic nyei waac, Meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic Bide buo nzunc. Ging-Sou gorngv naaic gorngv ninh haiz hnyouv mun nyei. Yo^han Sou 21 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc orqc. John chapter 21, verse 15 to 17. Mbuo maaih nor, mbuo koi jienv wuov. Mv baac yie doqc deix introduction orqc, yie gorngv deix hoc dauh, cuotv yie mv gorngv mengh nor, liemh zeih yietv naaic taux waac naaic, mbuo mv bieqc hnyouv nyei, zoux haaix nyungc Yesu naaic naaiv deix waac. Hnangv yie gorngv nor, Yesu naaic nyei waac, the question Jesus asked, mbuo hoqc taux da'luoqc ginc orqc. Mv baac liuz Yesu naaic naaiv joux waac, Meih hnamv yie nyei fai? Yiem naaiv Yo^han Sou 21 zaang naaiv orqc, se gorngv mbuo mv doqc taux ninh nyei eix leiz context faaux faaux njiec njiec wuov deix dorngx nor, liemh zeih Yesu naaic naaic zoux haaix nyungc ninh naaic naaiv orqc. Naaiv yie doqc deix eix leiz bun mbuo muangx orqc. Yiem Yo^han Sou 13 zaang 36 yiemc mingh taux 38 yiemc, Yesu ninh aav lamh oix zuqc mingh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh aav lamh zuqc nzuonx tin-dorngh orqc. Liuz ninh hnangv nor gorngv orqc, Simon Bide naaic Yesu, yiem wuov Yo^han Sou 13 zaang 36 mingh taux 38, mbuo mv zuqc koi, yie doqc mbuo muangx duqv mi'aqv. Ziouv aac, meih oix mingh haaix? Yesu dau, Yie mingh nyei dorngx ih zanc meih gan yie mingh maiv duqv, mv baac nqa'haav meih oix gan yie mingh. 37 yiemc, Bide naaic, Ziouv aac, yie weic haaix diuc ih zanc maiv haih gan meih mingh? Yie nyunc weic meih siev yie nyei maengc. Mbuo jangx jienv ninh gorngv ninh nyunc weic Yesu siev ninh nyei maengc. Yesu dau, Meih za'gengh nyunc weic yie siev maengc daic fai? Yie gorngv zaqc mbuox meih, jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Naaiv ndaangc Yesu zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax hnangv nor orqc. Yiem Matv^tai Sou 26 zaang 35 yiemc, Bide gorngv orqc, Maiv gunv yie zuqc caux sai-diex daic, yie yietc liuz nyiemc meih, maiv guangc meih. Ninh mv daan hnangv, ninh gorngv wuov deix sai-gorx yietc zungv fih hnangv nyei hnangv nor gorngv. Yiem Matv^tai Sou 26 zaang 69 mingh taux 75 yiemc orqc, mbuo doqc jienv mingh nor mbuo buatc nyei. Mienh zorqv Yesu mi'aqv, sai-gorx mbuo biaux nzengc aqv orqc. Liuz Bide orqc, mbuo buatc orqc, ninh hnangv nor, buo nzunc orqc, mienh naaic ninh, Meih hiuv duqv ninh nyei fai orqc? Meih caux ninh mv zeiz? Meih gorngv waac hnangv ninh nor mv zeiz? O, yie maiv hiuv duqv ninh, yie maiv hiuv duqv ninh, yie maiv hiuv duqv ninh orqc. Buo nzunc mv nyiemc orqc. Liuz ninh hnangv nor buo nzunc wuov nzunc ninh mv nyiemc orqc, liemh zeih jai ziouc nqaaix. Bide jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac, Jai zungv nqaaix, meih oix mv nyiemc yie buo nzunc. Bide ziouc mingh nyiemv duqv kouv haic. Maaic Yesu wuov dauh mienh orqc, mingh naeqc jaang daic. Mv baac ninh orqc, mv nyiemc Yesu liuz ninh nyiemv duqv kouv haic. Mbuo jangx jienv ninh gorngv, Yie laengz siev nyei maengc weic meih. Ninh hnangv nor gorngv mbuox Yesu orqc, ninh laengz mv maaih mienh gan meih, yie laengz daic weic meih. Mienh mv nyiemc meih, mienh guangc meih, yie liuz mv guangc meih. Ninh gorngv duqv ndongc naaiv orqc. Mv baac dongh ninh zuqc seix ziangh hoc, ninh gorngv, Yie mv hiuv duqv, yie mv hiuv duqv. Liuz mbuo hiuv duqv orqc, Yesu daic liuz. Yesu daic liuz orqc, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Mv baac liuz maaih deix mienh ninh mbuo hiuv duqv orqc, ninh mbuo buatc liuz aqv. Mv baac Bide caux jienv ninh sai-gorx mbuo camv nyei, ninh gorngv, Yie mingh borngz mbiauz aqv. Liuz ziangh muonz orqc, ninh mbuo yietc zungv sai-gorx caux jienv ninh mingh borngz mbiauz yiem koiv orqc. Ziangh muonz borngz orqc, borngz, ziangh muonz borngz, lungh mbiouz mbiouz njang orqc nyei ziangh hoc aqv, Yesu souv jienv koiv-hlen orqc. Yesu daic liuz nangh daaih souv jienv koiv-hlen. Liuz mv baac sai-gorx mbuo zieqv mv duqv Yesu se dongh haaix dauh orqc. Liuz Yesu naaic gaax ninh mbuo, Gorx-youz aac, gorx-youz aac, mbuo duqv deix mbiauz nyei fai? Hnangv nor naaic ninh mbuo orqc. Liuz Yesu hnangv nor naaic ninh mbuo orqc, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo ziangh muonz borngz mv duqv orqc. Liuz ninh mbuo mv duqv yietc nyungc. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Borngz njiec mbiauz maengx nzangv ga'hlen oc. Ninh mbuo gengh borngz njiec wuov, duqv mbiauz aqv. Yesu gorngv borngz njiec mbiauz maengx duqv mbiauz aqv. Ninh mbuo gengh borngz njiec orqc, gengh duqv mbiauz camv gorngv mv fungc aqv. Ninh mbuo borngz njiec liuz duqv mbiauz camv gorx liuz siou mv dongz orqc, siou faaux gengh aqc gorx hniev gorngv mv fungc aqv. Liuz wuov zuqc hnoi Yo^han orqc, dongh hnamv Yesu wuov dauh, zieqv duqv orqc, weic zuqc mbiouh mbiouh yiem maengx koiv-hlen ninh zieqv duqv. Liuz ninh gorngv mbuox Simon Bide, ninh gorngv, O, naaic Ziouv niaa. Naaic Ziouv orqc. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic weic mbuo, da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc ninh yiem jienv maengx koiv-hlen naaic caux mbuo gorngv waac, Naaic Ziouv niaa. Simon yietv haiz taux wuov joux waac gorngv Ziouv nor orqc, Ninh ziouc zorqv ga'nyiec wuov yiemc lui buix jienv oc, weic ninh jaiv nqoi ninh lui mi'aqv, ziangh muonz borngz duqv oc. Liuz jaiv nqoi ninh lui ziouc biuv njiec wuom, hungx jienv Yesu mingh. Mv baac ninh mbuo mv hiuv nyei oc, corc mbuo doqc jienv mingh oc, Yesu zungv yiem wuov koiv-hlen ziqv jienv mbiauz aqv, zuov jienv ninh mbuo caux ninh nyanc. Hnangv nor, naaic nyei hoc-dauh context naaic hnangv nor nyei. Liuz ih hnoi mbuo doqc nyei, mbuo hiuv duqv oc, mbuo jangx duqv wuov nzunc Yesu naaic mbuo bieqc hnyouv aqv. Liuz Ging-Sou ninh gorngv yiem Yo^han Sou 21 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv nyanc liuz lungh ndorm, mbuo jangx jienv oc, ninh wuov nzunc hnoi nor, ninh nyanc liuz lungh ndorm, Yesu gorngv mbuox Simon Bide, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Bide dau, Ziouv aah! Yie hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih yungz yie nyei ba'gi yungh dorn oc. Yesu aengx naaic da'nyeic nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon dau, Ziouv aah! Hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yesu aengx naaic taux da'faam nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Fai meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic taux da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun haic. Ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv oc, yie oc hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh dorn oc. Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Hnamv naaic zuqc maaih mbiuv. Corc mbuo hnamv naaic zuqc ei jienv zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Corc meih hnamv yie nor, meih zuqc hnangv nor zoux aqv. Naaiv bun mbuo fangx hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei hnamv. Yiem gorn taux ih zanc meih hnamv yie mbuo. Meih hnamv yie mbuo zuiz-mienh. Meih bun Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Haaix dauh sienx kaux Ziouv nyei mienh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux Ziouv nyei mienh zungv zuqc dingc zuiz. Naaiv bun cing meih nyei hnamv. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, yie mbuo mv zuqc cai. Meih hnamv yie mbuo yietc liuz. Meih hnamv yie mbuo mv goiv yienc, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun meih mv hnamv yie mbuo, hnangv Lomaa Sou da'8 zaang gorngv nor. Mv baac yie mbuo naaic taux yie mbuo hnamv Ziouv se hnangv nor. Yie mbuo nyei hnamv bun taux meih naaic hnangv nor, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc kauv, horpc zuqc zaah mangc taux yie mbuo ganh nyei maengc. Yie mbuo za'gengh hnamv Ziouv hnangv Ging-Sou njaaux taux yie mbuo hnamv nor nyei fai? Yie mbuo mengh baeqc nyei fai? Dongh Ziouv naaic taux yie mbuo naaic, yie mbuo hnyouv mun, dongh Ziouv zuqc naaic buo nzunc nyei fai? Zaangc Diex, ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dongh ih hnoi Ziouv naaic taux yie mbuo nyei, hnangv Ziouv naaic taux Bide nor, bun yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo yiem hnyouv yie mbuo dau, yie mbuo gengh hnamv Ziouv nyei fai? Hnamv Ziouv yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac nyei fai? Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex. Tov Ziouv mv daan hnangv koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh houx gaengh, haih haiz Ziouv nyei waac, haih zipv Ziouv nyei waac, dongh yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac ziangh hoc, haih jorm hnyouv a'hneiv Ziouv waac, haih hnamv Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz maaih qaqv, maaih hatc maaz, yienc dorh gunv goux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv Yesu naaic mbuo ni oc, ih hnoi yie oix dorh Yesu nyei waac daaih naaic mbuo hnangv Yesu naaic Bide nor. Se gorngv meih Yesu naaic mbuo ni oc, mbuo hnangv nor dau? Mbuo mv zuqc cai taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo oc, mv maaih dauh zuqc cai taux. Tin-Hungh hnamv bun mbuo naaic, yiem Ye^le^mi Sou 31 zaang da'3 yiemc gorngv, Yie hnamv meih se yietc liuz hnamv. Weic naaiv yie zanc-zanc ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz nyei hnamv, mbuo baaux nyei nzung wuov oc. Yie zorqv yiemc Ging-Sou daaih fiev taux bun mbuo. Mbuo mv zuqc cai gorngv taux gorngv ninh hnamv mbuo, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh bun mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv bun cing gorngv ninh hnamv mbuo. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Ninh nyei hnamv se benx siev nyei hnamv oc. Dongh jaaix jiex, longx jiex nyei, ninh siev daaih weic mbuo, daaih njoux mbuo. Mv baac Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh nyei hnamv bun taux mbuo nyei oc, mv baac mbuo zuqc ginv zipv ninh nyei hnamv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh nyei hnamv naaiv se gorngv ninh hnamv gorngv mbuo sueih binc mbuo zoux. Mv zeiz oc. Lomaa Sou da'1 zaang ninh gorngv Tin-Hungh nouz haic mienh weic zuqc ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Mbuo mv haih gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zieqv Tin-Hungh hnamv liuz baac baamz jienv zuiz mingh. Da'1 Yo^han Sou da'3 zaang ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo oc. Mbuo mv haih gorngv mbuo zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, hiuv duqv ninh nyei waac, hiuv duqv ninh Ging-Sou, mv baac baamz jienv zuiz mingh. Naaic mbuo mv haih. Naaiv naaic zien bun mbuo mangc taux naaiv, zeix daaih nyei mienh naaic, Tin-Hungh bun qangx mbuo haih ginv zipv Tin-Hungh oc. Yo^han Sou da'3 zaang 18 ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Zeiz lorqc, Tin-Hungh hnamv gorx mbuo oc. Weic naaiv ninh se bun mbuo qangx oc, haih ginv, haih zipv ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Ninh ndongc naaiv zoux nyei. Yiem wuov Loz-Ngaengc Waac ninh gorngv hnangv zoux ndeic nor, ninh zorqv ndeic zaqv ziangx, zorqv la'bieiv nzaaux nzengc, zorqv nyorqv ndau daaih zoux muonc nzengc, baeng nzengc, haaix nyungc ga'naaiv cuotv daaih oc, liuz ninh zuangx jienv longx jiex nyei nyim, mv baac nyim mv cuotv naaic, hnangv haaix nor? Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor aqv. Mbuo dongh haaix nyungc ndau oc, ninh zuangx jienv Tin-Hungh waac, maaih haaix nyungc cuotv daaih nyei fai oc? Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic, za'gengh mbuo hnamv maiv zaaic. Mbuo hnamv zaaic oc. Lengc jeiv nyei bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, ginv zipv ninh nyei hnamv nyei mienh, mbuo gengh hnamv zaaic. Mbuo gengh hnamv zaaic nyei hnangv gorngv souv jienv naaiv, zueiz jienv naaiv, mbuo maaih qiex naaic, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo hnangv. Yietc diemv qiex ninh mv bun mbuo oc. Mv gunv lungh ndiev ndie-sai ndongc haaix haih kauv hoqc nyei mienh, mv haih tengx mbuo, bun mbuo nongc dienx haih tengx mbuo tauv caamx baav, mv baac mv haih tengx mbuo tauv. Corc Tin-Hungh mv bun mbuo tauv qiex, mv bun mbuo nyei piem, mv bun mbuo nyei ziex nyungc, bun mbuo haih tauv bieqc longx nyei sic, tauv cuotv waaic sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv haih tauv qiex mi'aqv. Naaiv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo hnangv. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, sorng mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, mv zipv sienx Tin-Hungh oc, bun cing ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv baengh fim, mbuo zungv zuqc ninh dingc zuiz aqv. Ih hnoi yie oix bun mbuo mangc taux buo nyungc oc. Da'yietv, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei eix leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv oc, hiuv duqv hnamv Tin-Hungh nyei eix leiz. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei fai? Sorng mbuo hiuv duqv hnamv nyei eix leiz oc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Da'faam nyungc oc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh maaih mbiuv, maaih ndorqc, maaih cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang naaic, ziangh buonv sou benx cih cunx ndorqc gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mangc jienv da'yietv nyungc oc, hnamv Yesu nyei eix leiz. Hnamv Yesu nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Gorngv yie hnamv meih naaic, horpc zuqc hungh hec nyei gorngv, mv baac maaih deix zungv aqc gorngv dongh mv joux waac zungv mv haih gorngv cuotv daaih mbuox mienh gorngv yie hnamv meih. Mv baac maaih deix mienh ba'laqc gorngv cuotv maqc gorx liuz za'naaic hnamv naaic mv maaih jaax-zinh mi'aqv. Hnamv naaic hnangv mbuo buatc ba'laqc longc gorx ba'laqc maaih deix mienh gorngv yie hnamv nyungc, yie hnamv nyei cie, yie hnamv nyei biauv, yie hnamv nyei juv. Zoux gorngv za'naaic gorngv gorngv za'naaic mbiex mi'aqv, deix waac za'naaic mv maaih jaax-zinh mi'aqv, za'naaic mv maaih mueiz mi'aqv oc. Mv baac zoux sic hnangv yie gorngv nor, gorngv hnamv naaic horpc zuqc hungh hec gorx gorngv oc, yie hnamv meih, hungh hec gorx gorngv. Mv baac maaih deix zungv aqc gorngv cuotv. Maaih deix ba'laqc gorngv camv jiex ndaangc meih mbiex mi'aqv, mv maaih jaax-zinh, mv maaih eix leiz mi'aqv. Mv baac zoux sic bun cing hnamv caux zoux sic doix-diuc taux hnamv za'gengh aqc. Bide mbuo buatc nyei, ninh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yie laengz siev nyei maengc daic weic meih. Ziouv aah! Mienh mv gan meih, yie laengz gan meih. Wuov deix zungv sai-gorx zungv gorngv, Yie laengz gan meih. Yesu zuqc mienh zorqv ninh mbuo biaux nzengc. Mbuo buatc mienh naaic gaax Bide, Meih hiuv duqv ninh nyei fai? Yie maiv hiuv duqv. Buo nzunc ninh hnangv nor. Yesu naaic Bide buo nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Mbuo bieqc hnyouv hnangv. Zoux haaix nyungc ninh naaic buo nzunc? Naaic taux Bide nyei hnyouv siangx mun nyei nor. Zoqc zoqc ninh gorngv ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc liuz, ninh mingh mi'aqv oc, ninh hnyouv mun haic, nyiemv duqv kouv haic, ninh goiv hnyouv guangc zuiz weic zuqc ninh jangx zuqc Yesu gorngv, Meih ndongc naaiv nzuih gorngv meih hnamv yie, meih gorngv meih nyiemc siev meih maengc weic yie, meih laengz gan yie, mienh naaic taux yie hnangv, meih zungv nyiemc yie buo nzunc. Ninh hnyouv mun, nyiemv duqv kouv haic weic zuqc ninh zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh, ninh mv nyiemc Yesu. Mv baac Yesu aengx naaic ninh buo nzunc, mv baac buo nzunc hnangv ninh hnyouv mun bun ninh jangx taux buo nzunc ninh mv nyiemc Yesu. Naaiv hnangv naaiv, weic Bide mv nyiemc Yesu buo nzunc, mv gunv ninh gorngv mbuox Ziouv, Yie laengz daic weic meih. Yie gorngv haac, Yie laengz hnamv meih, yie laengz ei meih. Gorngv yaauc gorngv fungc aqv. Mv baac buangh zuqc sic ziangh hoc mv zoux ei gorngv nyei. Buangh zuqc sic hnangv mv zoux ei. Mienh naaic hnangv, gorngv meih caux ninh zoux ninh sai-gorx haah, meih caux ninh doz guanh mienh haah, ndongc naaiv meih zungv maiv doic dau. Yesu naaic Bide oc, ninh mv naaic oc, zoux haaix nyungc ninh mv naaic gaax, Meih mv sienx yie, meih zungv mv sienx yie. Yie gorngv ndongc naaiv mengh, meih zungv mv sienx yie. Ninh mv naaic taux Bide taux sienx fim nyei jauv. Ninh mv naaic taux Bide gorngv oc, o, dieh nyungc jauv oc. Ninh naaic taux hnamv nyei jauv. Meih hnamv yie nyei fai? Meih za'gengh hnamv yie fai? Meih hnamv yie fai? Weic zuqc haaix nyungc oc? Maiv hnamv oc, zungv mv hnamv Yesu. Mv hnamv Yesu oc, hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Mv hnamv Yesu, hnangv haaix ei Yesu? Hnamv Yesu naaic mbiuv taux sienx fim oc. Meih mv haih gorngv meih maaih sienx fim mv baac mv hnamv Yesu nyei. Mv baac meih hnamv Yesu naaic meih maaih sienx fim aqv. Weic zuqc meih hnamv nor meih ei jienv ninh lingc zoux aqv. Sienx fim naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh waac zoux hnangv nor. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, haih mv hnamv Yesu nyei fai? Yie naaic gaax mbuo, zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, haih mv hnamv Yesu nyei fai? Mbuo ganh naaic gaax, mbuo ganh dau mangc gaax. Hnamv Yesu nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Hnangv nor naaic, hnamv Yesu eix leiz naaic haaix nyungc? Yesu gorngv taux biei nyungc gorngv taux hnamv oc, hnamv nyei eix leiz fai gorngv hnamv ninh nyei mienh ziouc ei ninh nyei waac. Biei nzunc nor ninh gorngv yiem biei yiemc Ging-Sou, yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc. Yo^han Sou 14 zaang 23 yiemc gorngv, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 23 yiemc oc. Liuz Yo^han Sou 14 zaang 24 yiemc gorngv, Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac zoux. Haaix dauh maiv hnamv yie oc, ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor yaac Yo^han Sou 14 zaang 24 yiemc. Naaiv ninh gorngv eix leiz nor, oix zuqc hnamv ndaangc cingx daaih haih ei nyei. Oix zuqc hnamv ndaangc liuz cingx daaih haih ei. Mv zeiz ei nyei, mbuo mv haih ei jienv liuz gorngv taux mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo oix zuqc hnamv liuz cingx daaih ei. Ninh gorngv, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie zoux. Mv zeiz gorngv ei yie nyei mienh hnamv. Naaiv hnamv nyei mienh ei oc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Hnangv Yesu gorngv nor, ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv Yesu nor, mbuo oix zuqc a'hneiv Yesu. Yie gorngv taux gorngv mbuo hnamv Yesu mienh, mbuo oix zuqc a'hneiv Yesu zoux nyei. Mbuo hnamv Yesu mienh, mbuo zuqc a'hneiv Yesu zoux nyei. Mbuo hnamv Yesu mienh, mbuo zuqc zoux Yesu a'hneiv nyei. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo cing nyei, bun mbuo nyei hnamv Yesu mienh a'hneiv Yesu zoux nyei, zoux Yesu a'hneiv nyei. Hnamv Yesu, sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo Yesu gorngv nyei oc, Yesu njaaux nyei waac. Naaiv hnamv naaic hnangv nor nyei, hnamv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Hnamv Yesu bun ninh zoux jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc oc, bun ninh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nor mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu, buangv hnyouv buangv eix yiem ninh nyei njang-laangc, yiem ninh nyei hnamv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnamv Yesu naaic mv daan yiem nzuih hnangv mbuo baaux nor. Hnamv Yesu mv daan yiem nzuih, mv baac hnamv Yesu yiem mbuo ziangh nyei, yiem mbuo zoux nyei benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo hnamv Yesu. Mv baac yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei naaic bun cing gorngv mbuo hnamv fai mv hnamv. Mbuo hiuv duqv hnamv Yesu nyei eix leiz hnangv haaix nor oc. Hnangv nor yie oix naaic gaax mbuo, mbuo za'gengh hnamv Yesu nyei fai? Yesu naaic buo nzunc oc. Yie maaih buo joux waac naaic taux mbuo. Yesu naaic buo nzunc oc, mbuo za'gengh hnamv Yesu nyei fai? Ninh naaic Bide, yie dorh Yesu nyei waac daaih naaic mbuo, mv baac yie naaic buo joux waac. Yie oix naaic mbuo buo joux waac. Gorngv taux da'yietv joux waac, meih mbuo haih dunh yunh fai gorngv haih hnamv nzengc Yesu nyei fai? Yesu gorngv, meih za'gengh hnamv yie nyei fai oc? Eix leiz hnangv nor, meih mbuo haih dunh yunh nyei fai gorngv hnamv nzengc Yesu nyei fai? Mbuo dau hnangv nor, yiem mbuo hnyouv oc, mbuo horpc zuqc dau hnangv yie nor dau oc. Mv haih oc. Mbuo mv haih. Yie sienx gorngv mouz laanh mienh hnangv nor nyei oc, yie mv haih dunh yunh nyei hnamv nzengc Yesu. Yie mv haih dunh yunh hnamv fai hnamv nzengc Yesu oc. Mouz laanh mienh oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Hnangv nor se gorngv mbuo mv ei yietc diuh lingc nor, bun cing gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mv hnamv ninh nzengc, mv hnamv dunh yunh. Mbuo zuiz-mienh mbuo mv haih hnamv nzengc ninh, mv haih dunh yunh nyei hnamv ninh. Weic naaiv mbuo dau nyei waac, mouz laanh mienh mbuo dau nyei waac, yie sienx gorngv mbuo gorngv mbuo mv haih. Mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh dunh yunh nyei hnamv, fai gorngv hnamv nzengc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv ninh ei jienv ninh lingc zoux, weic zuqc mbuo zoux dorngc haaix diuh lingc, a'ndorm yie jiez sin daaih yie zungv zoux zuqc dorngc nyungc baav lingc mi'aqv. Mbuo huaang, mbuo mv maaih suonc hnyouv bun taux mbuo hmuangv doic, mbuo huaang mbuo nyei fu'jueiv, mbuo aapv ninh mbuo, mbuo gorngv nyei waac qiex jiez, zungv dorngc Tin-Hungh mi'aqv. So mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh dunh yunh nyei hnamv fai gorngv hnamv nzengc ninh. Naaiv bun cing yaac hnangv naaic nor, mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh fai? So mbuo mv hnamv Tin-Hungh dunh yunh nyei, mv haih hnamv nzengc ninh weic zuqc mbuo dorngc lingc, mbuo mv ei jienv ninh lingc zoux oc. Nor mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh nyei fai oc? Se gorngv mbuo mv muangx fai mv ei yietc diuh lingc nor, daaih mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei fai? Da'yietv diuh waac yie naaic taux mbuo, mbuo haih hnamv nzengc dunh yunh nyei hnamv Yesu nyei fai oc? Mbuo yietc zungv horpc zuqc dau gorngv mv haih hnamv, mv haih hnamv nzengc hnangv nor. Weic zuqc mbuo zuiz-mienh mbuo mv haih ei nzengc diuh diuh ninh lingc, mbuo zoux dorngc nyei. Mv baac hnangv nor mbuo baamz jienv zuiz mingh fai oc? Mv zeiz hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi da'nyeic joux waac oc, mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo mv haih dunh yunh nyei hnamv Yesu fai gorngv hnamv nzengc oc, weic zuqc mbuo mv haih ei nzengc ninh lingc, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zoux dorngc. A'hnoi zungv maaih deix mienh gorngv huaangv, a'hnoi zungv maaih deix mienh gorngv-baeqc, a'hnoi zungv maaih deix mienh gorngv jaav. So mbuo nyei nzuih a'hnoi zungv gorngv dorngc mi'aqv. Ih hnoi zungv maaih deix hnangv nor mi'aqv. Weic naaiv mbuo mv ei nzengc ninh lingc, so mbuo mv haih hnamv ninh dunh yunh, mbuo zieqv duqv naaic nyei. Hnangv nor da'nyeic wuov joux waac mbuo naaic gaax, meih hnamv Yesu hnangv Yesu hnamv meih nyei fai? Meih hnamv Yesu hnangv Yesu hnamv meih nyei fai? Hnangv nor mbuo hnangv nor dau oc, meih hnamv Yesu hnangv Yesu hnamv meih nyei fai oc? Da'yietv yie naaic gaax mbuo oc, meih mbuo dunh yunh fai hnamv nzengc Yesu nyei fai? Mbuo mv haih hnamv nzengc weic zuqc mbuo mv haih diuh diuh lingc ei jienv oc. Mbuo zoux dorngc zoux piatv hnoi-hnoi, mbuo dorngc Tin-Hungh lingc. Da'nyeic joux waac yie naaic taux mbuo oc, Mbuo hnamv Yesu hnangv Yesu hnamv mbuo nyei fai? Horpc zuqc dau fih hnangv nyei oc. Da'yietv nyungc dau caux da'nyeic nyungc dau fih hnangv nyei. Dau fih hnangv nyei, mbuo maiv hnamv ninh hnangv ninh hnamv mbuo nor. Mbuo nyei hnamv bun taux ninh aac, hnangv haaix nor ndongc ninh nyei fai oc? Siev nyei maengc, siev nyei hnamv fai oc? Zingx bun mbuo ganh nor, mbuo mv zeiz siev nyei hnamv lorqc. Mbuo bun taux Tin-Hungh naaic, mbuo mv zeiz gorngv hnangv Tin-Hungh nor hnamv gorx mbuo yietc liuz nyei hnamv, mv goiv yienc nyei hnamv, mv bangc kaux mbuo zoux nyei hnamv oc. Hnangv Lomaa Sou gorngv nor, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Zeiz hnangv. Mbuo hnamv nor, duqv longx nyei ziouc mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh lorqc, mbuo haih ceng nyei. Mv baac zorqv mbuo buangh zuqc nyei sic nor, mbuo jiez gorn guaix Tin-Hungh, jiez gorn pienx naaiv pienx wuov, weic naaiv laaix naaiv laaix wuov. Mbuo nor haih hnamv ninh hnangv nor, mbuo duqv longx ziouc hnangv, mbuo bangc taux mbuo zoux nyei, bangc taux mbuo duqv nyei, mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, dongh mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Yesu zungv daic weic mbuo. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh nyei hnamv bun taux mbuo naaic, mbuo hnangv nor haih hnamv ninh hnangv ninh hnamv mbuo nor. Weic naaiv mbuo hiuv duqv oc, hnangv naaic mbuo mv hnamv Yesu fai? Se gorngv da'yietv joux waac naaic, se gorngv mbuo mv haih hnamv dunh yunh, mv haih hnamv nzengc Yesu nor, mbuo mv hnamv Yesu fai? Se gorngv mbuo mv haih hnamv Yesu hnangv Yesu hnamv mbuo nor, daaih mbuo mv hnamv Yesu fai? Da'faam joux waac naaic yie oix naaic taux mbuo oc. Se gorngv mbuo mv haih dunh yunh nyei hnamv Yesu, se gorngv mbuo mv haih hnamv Yesu mv hnangv mbuo nor, da'faam joux waac yie oix naaic taux mbuo naaic, meih mbuo hnamv Yesu deix baav nyei fai? Meih mbuo hnamv Yesu diqv dien nyei fai? Mv joux waac naaic jienv gorngv taux mbuo, taux mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo mv maaih haaix dauh haih hnamv Yesu dunh yunh nyei hnamv, hnamv nzengc Yesu, weic zuqc mbuo mv maaih haaix dauh haih ei nzengc diuh diuh lingc oc. Hnamv Yesu mienh ei ninh nyei lingc. Mbuo oix zoux oix ei nyei mv baac mbuo dorngc. Mbuo yaac mv maaih haaix dauh haih hnamv Yesu hnangv Yesu hnamv mbuo nor. Siev nyei hnamv, dongh mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc ninh zungv hnamv mbuo. Yietc liuz nyei hnamv, maiv goiv yienc nyei hnamv, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv bun Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Mv nyungc hnamv nor, mv maaih dauh hnamv Yesu hnangv nor. Hnangv nor mbuo mv hnamv Yesu fai? Hnangv nor yie naaic taux mbuo da'faam joux waac, meih mbuo hnamv Yesu diqv dien nyei fai? Mbuo hnamv Yesu deix baav nyei fai? Yesu naaic taux Bide oc. Ninh haiz hnyouv mun haic, weic zuqc Bide ninh hiuv duqv gorngv ninh mv haih hnamv dunh yunh nyei hnamv Yesu. Ninh mv haih hnamv Yesu hnangv Yesu nor hnamv ninh. Mv gunv ninh zungv nyiemc Yesu, Yesu zungv aengx daaih lorz ninh naaic gaax ninh, hnangv nor ninh hnamv Yesu diqv dien nyei fai? Ninh gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei hnyouv nyei, meih hiuv duqv yie hnamv nyei. Yie naaic gaax mbuo, mbuo hnamv Yesu diqv dien nyei fai? Weic zuqc naaiv jienv gorngv taux bun mbuo, sorng mbuo yietc aav mv hnamv Yesu oc. Sorng mbuo yietc aav mv hnamv Yesu, yie naaic gaax mbuo, sorng mbuo yietc aav mv hnamv Yesu nor, maaih domh sic yiem mbuo nyei maengc oc. Yie naaic mbuo aengx naaic joux waac mbuo, maiv sienx Yesu nyei mienh haih hnamv deix baav, haih hnamv diqv dien Yesu nyei fai? Ei Ging-Sou njaaux oc, ei Ging-Sou njaaux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, haih hnamv dien Yesu, haih hnamv deix baav Yesu nyei fai? Yiem mbuo duqv doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo duqv doqc jiex daaih. Ging-Sou ninh gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh benx Tin-Hungh win-wangv. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zienh. Tin-Hungh nouz haic ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Tin-Hungh yiem naaiv ninh gorngv Tin-Hungh ninh hnamv haaix lungh ndiev mienh bun ninh Dorn njoux baamh mienh oc. Mv baac haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, mv baac mv sienx kaux Tin-Hungh wuov deix zungv zuqc dingc zuiz. Hnangv nor ei Ging-Sou njaaux naaic mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo haih hnamv diqv dien, haih hnamv deix baav Yesu nyei fai oc? Ei Ging-Sou njaaux mv sienx Tin-Hungh mienh zuiz jaax-zinh zuqc daic, ninh mbuo benx Tin-Hungh win-wangv, zuqc Tin-Hungh nouz. Ei Ging-Sou gorngv naaic mv sienx Tin-Hungh mienh naaic liemh diqv dien mv baac mv haih hnamv Tin-Hungh. Weic naaiv oc, maaih camv nyei oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc oc, maaih hnamv mv gunv camv fai zoqc yiem naaiv Ging-Sou naaic, nduqc nyungc mbuo haih hnamv diqv dien Tin-Hungh naaic weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv mbuo oc. Weic naaiv se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo liemh diqv dien deix baav yaac mv maaih hnamv Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih. Duqv siang-yungz jiex daaih, Ging-Sou ninh gorngv siang-yungz jiex daaih fai sienx Yesu nyei maengc naaic benx mbiuv hnangv naaiv, Singx Lingh naaic fingv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zieqv duqv yaac maaih hnyouv hnamv zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mv daaih gorngv hnamv zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh hnangv oc, dongh hnamv zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh Tin-Hungh. Maaih dauh mienh sieqv ninh nyei maengc oc, mv daaih naaiv ninh zeix mbuo daaih hnangv, mv baac aengx sieqv ninh maengc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo zoqc zoqc mbuo maaih mv diqv dien hnyouv hnamv taux ninh nyei. Mbuo mv haih haih dunh yunh nyei hnamv ninh, mv haih hnamv nzengc ninh oc. Mbuo mv haih gorngv hnamv ninh hnangv ninh hnamv mbuo oc. Mv baac mbuo zoqc zoqc mbuo maaih hnamv bun ninh. Naaiv Lomaa Sou da'5 zaang da'5 yiemc ninh gorngv oc, Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo zungv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, se gorngv cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz mbuo sienx Tin-Hungh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv Lomaa Sou da'8 zaang gorngv mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Cuotv liuz mbuo sienx Tin-Hungh liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo hiuv duqv naaic. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc, mv gaengh sienx nyei ziangh hoc naaic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei win-wangv oc. Yaagorpc Sou 4 zaang 4 yiemc gorngv, mbuo caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh zoux win-wangv. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei. Mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic oc, mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic benx ninh win-wangv. Weic naaiv ninh hnamv gorngv mbuo bun ninh nyei Dorn daaih daic. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic mv haih mangc zuiz. Weic naaiv ninh nyei Dorn oix zuqc daic liouc ninh nziaamv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei oc, zoux Tin-Hungh nyei win-wangv naaic maiv haih hnamv Tin-Hungh oc. Weic naaiv jienv gorngv mbuo, corc mbuo yietc deix yaac mv maaih yietc aax hnamv Tin-Hungh nor, mbuo benx ninh win-wangv oc. Mbuo mangc piex Tin-Hungh, Tin-Hungh nouz haic. Naaiv deix buo joux waac naaiv naaic taux mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih dunh yunh hnamv nzengc Tin-Hungh oc. Weic zuqc hnamv Tin-Hungh mienh ei jienv ninh lingc, mbuo piatv mbuo dorngc ninh lingc. Mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh nor hnamv mbuo oc, siev ninh maengc yietc liuz nyei hnamv. Mv baac mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc haih hnamv diqv dien, hnamv deix ninh nyei yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv gengh maaih yietc aax hnamv Tin-Hungh oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv hiuv duqv hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv meih mbuo haih hnamv deix baav diqv dien oc, maiv gunv hnamv ndongc haaix camv, mv gunv mbuo hnamv dunh yunh, mv gunv gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo oc, mv gunv gorngv nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo buatc taux naaiv, mv baac meih mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun cing gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu gorngv oc, siang-yungz jiex daaih nyei mienh maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv nyei mienh oix zuqc maaih siang-hnamv. Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv hnangv nor, naaiv se longc jienv nyei lingc oc. Matv^taai Sou 22 zaang 37 ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv jienv jiex wuov diuh lingc oc. Mv gunv mbuo nyei hnamv mv dunh yunh, mv gunv gorngv mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv baac mv gunv gorngv mbuo hnamv deix baav hnangv oc, mv baac sienx Tin-Hungh mienh corc mbuo duqv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo cong-mengh hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv gengh jienv haic yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv daan hnangv oc, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei lingc naaiv benx mbiuv gorngv taux gorngv duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnamv nyei mienh oc. Sienx Yesu nyei mienh hnangv nor. Weic naaiv oc, zeiz lorqc, mbuo mv haih maaih siev nyei hnamv, mbuo mv haih maaih dunh yunh nyei hnamv, mbuo mv haih maaih yietc liuz nyei hnamv oc. Mbuo mv haih maaih mv goiv yienc nyei hnamv oc. Mv baac mbuo zuqc maaih hnamv bun Tin-Hungh. Yesu naaic hnangv nor. Bide gorngv, meih hiuv duqv nyei yie hnamv. Mbuo hnamv hnamv Tin-Hungh naaic Tin-Hungh hiuv nyei oc. Bide ninh gorngv, Ziouv aah, meih hiuv duqv yie hnamv meih, mv hnamv meih nyei. Mv baac Ziouv hiuv duqv mbuo hnamv hnamv ninh oc. Yiem Yo^han Sou 5 zaang 42 yiemc, Yesu gorngv oc, yie hiuv duqv meih mbuo, yaac hiuv duqv yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Mienh hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv Tin-Hungh naaic, yiem mbuo ei fai mv ei Tin-Hungh oc. Mienh mangc naaic hnangv nor nyei, mangc biouv oc, hiuv duqv ndiangx. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv hnamv fai mv hnamv. Weic naaiv oc, Tin-Hungh naaic Bide da'faam nzunc ninh hnyouv mun oc. Ninh gorngv, ninh naaic, ninh gorngv, ninh hnyouv mun haic, ninh gorngv, Ziouv aah, meih hiuv duqv nyei. Yo^han Sou 14 zaang 15 ninh gorngv, Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie, mbuo ziouc ei jienv lingc zoux. Yesu naaic Bide, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih za'gengh hnamv yie nyei fai oc? Se gorngv Yesu naaic mbuo, mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Tin-Hungh naaic gaax mbuo, mbuo hnamv ninh nyei fai? Mbuo hnangv naaiv gorngv, Ziouv aah, meih hiuv duqv nyei, meih hiuv duqv nyei hnyouv nyei, yie hnamv nyei. Fai gorngv meih hiuv duqv nyei hnyouv nyei, yie gengh mv maaih aax hnamv. Yie mv oix muangx meih, mv oix ei meih. Weic naaiv oc, benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, oix zuqc maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnyouv oix zuqc maaih siang-hnamv, hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh, lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv oc. Mbuo zuqc hnamv dongh Tin-Hungh hnamv nyei. Mbuo zuqc a'hneiv dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh hnamv nyei. Mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi da'faam nyungc oc, mbuo hnoi juangc jienv mangc. Ih hnoi mbuo juangc jienv mangc da'faam nyungc gorngv taux gorngv, da'yietv mbuo mangc taux hnamv nyei eix leiz mi'aqv oc. Hnamv Tin-Hungh nyei eix leiz fai gorngv hnamv Yesu nyei eix leiz. Da'nyeic nyungc oc, mbuo gorngv taux gorngv mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei fai? Hnangv Yesu naaic mbuo buo joux waac oc, naaic Bide buo joux waac, yie naaic mbuo buo joux waac. Yie bun mbuo mangc taux mbuo mv gengh haih hnamv ninh dunh yunh nyei hnamv, mbuo mv gengh haih hnamv ninh siev nyei hnamv, fai gorngv hnangv ninh nor hnamv mbuo. Mv baac mouz laanh mienh haih hnamv Tin-Hungh deix baav nyei, diqv dien nyei. Mbuo haih hnamv ninh nyei oc, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc za'eix dongh mbuo maaih nyei qaqv, maaih nyei banh zeic hnamv ninh nyei. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux duqv mbiuv taux ndorqc. Mbuo nyei hnamv bun Yesu naaic maaih mbiuv maaih ndorqc nyei. Liuz mbuo haih ndorqc, mbuo haih mbiuv nyei oc, maaih mbiuv nyei. Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, Yie fiev mv zeiv oc, fiev mv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc oc. Yo^han mv buonv sou, da'yietv Yo^han mv buonv sou naaiv ziangh buonv sou gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ziangh buonv sou gorngv taux mbuo hnangv haaix nor maaih mbiuv, hnangv haaix nor maaih ndorqc, gorngv taux gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai mv hnamv Tin-Hungh, yiem mbuo ziangh, yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo ei ninh fai mv ei ninh nyei oc. Yo^han mv buonv sou naaiv hnangv nor nyei. Yo^han gorngv taux camv nyei taux gorngv hnamv Yesu nyei mbiuv, hnamv Yesu nyei ndorqc. Hnangv nor mbuo dorh mv buonv sou oc, da'yietv Yo^han mv buonv sou daaih mangc oc, mangc cou deix, mangc gaax mbuo nyei mbiuv, mbuo nyei ndorqc, gorngv mbuo gengh hnamv Yesu fai mv hnamv Yesu, maaih mbiuv maaih ndorqc nyei. Se gorngv mbuo mv maaih mbiuv mv maaih ndorqc nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv yie hnamv diqv dien nyei lorqc. Hnamv diqv dien naaic maaih haaix nyungc mbiuv, maaih haaix nyungc ndorqc. Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Tin-Hungh nyei waac benx mbiuv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'yietv oc, hnamv Yesu nyei mbiuv fai gorngv hnamv Yesu nyei ndorqc naaic hnangv nor. Mbuo maaih jiu tong caux Zaangc Diex weic Yesu. Da'yietv jiex nyungc mbiuv naaic se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, benx mbiuv benx ndorqc naaic, fai sienx Yesu nyei mienh naaic, maaih leiz gorngv mbuo maaih jiu tong caux Zaangc Diex. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc ninh gorngv, Yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex, yie ziouc zunh mbuox meih mbuo, oix bun meih mbuo caux yie mbuo jiu tong. Mbuo maaih jiu tong se mbuo caux Zaangc Diex caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, maaih jiu tong. Meih caux yie haih maaih jiu tong oc, maaih fellowship, weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, maaih jiu tong, maaih relationship, maaih naaiv se benx njoux en nyei gorn-ndoqv oc. Mbuo maaih caux Tin-Hungh jiu tong naaic maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc hnamv naaic benx mbiuv naaic mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Baulo ninh gorngv yiem da'yietv Ko^lin^to Sou, da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'juov yiemc, Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh naaic kaux duqv wuonv nyei oc. Ninh heuc mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong. Sienx Tin-Hungh mienh aeqv, benx yietc nyungc gorngv taux mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh aeqv, mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo yaac caux mienh maaih jiu tong. Mv daan maaih jiu tong hnangv, maaih hnamv oc, maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Yietc nyungc mbiuv naaic hnangv nor, meih caux yie maaih jiu tong oc, maaih hnamv naaic hnangv nor. Mv maaih hnamv naaic mv haih jiu tong oc. Naaiv jienv mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Baulo gorngv taux jiu tong nyei eix leiz naaic hnangv nor, yiem Gaa^laa^tie Sou da'nyeic zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc yie ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Naaiv naaic hnangv nor oc, ninh gorngv taux jiu tong nyei eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv da'yietv jiex nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo maaih hnamv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv, fai gorngv maaih hnamv bun Yesu, fai gorngv maaih jiu tong weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Maaih jiu tong oc, da'yietv nyungc mbiuv naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbiuv oc, hnamv Yesu nyei mbiuv fai gorngv hnamv Yesu nyei ndorqc naaic, mbuo simv nqoi zuiz fai gorngv simv nqoi hmuangx nyei jauv. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie naaic, mbuo naaic, mbuo simv nqoi hmuangx nyei sic fai hmuangx nyei jauv fai zuiz fai oc? Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc yiemc. Naaiv yaac benx yietc nyungc benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, benx yietc nyungc mbiuv gorngv naaic gaax mbuo, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Ninh gorngv naaic, zien sienx fai gorngv zien hnamv Yesu nyei mienh naaic, oix zuqc simv nqoi zuiz. Aa^motv ninh hnangv naaiv gorngv oc, Aa^motv douc waac mienh gorngv, hnamv Ziouv nyei mienh leih nqoi fai gorngv nzorng zuiz. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc leih nqoi zuiz. Aa^motv Sou da'hmz zaang 15 yiemc. Mv baac ninh mbuo nzuih ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac maengc oc, ninh mbuo mv ei Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Mikaa Sou gorngv taux I^saa^laa^en Mienh da'faam zaang da'nyeic yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, mv deix mienh nor, ninh mbuo hnangv nor zoux oc, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo daaux nzuonx, ninh mbuo hnamv waaic nyei sic, nzorng zoux longx nyei. M'daaih hnangv mbuo nyei deic-bung nor, nzorng zoux longx nyei sic, hnamv waaic nyei sic. Mikaa Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, daaux nzuonx mbuo horpc zuqc hnamv dongh Ziouv hnamv nyei, hnamv dongh longx nyei sic, leih nqoi waaic sic. Hnangv Aa^motv gorngv nor, naaiv benx mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo simv nqoi zuiz, simv nqoi hmuangx nyei jauv. Naaiv benx mbuo nyei cih cunx ndorqc gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac mbuo daaux nzuonx oc, mbuo nzorng zoux longx nyei sic, mv baac mbuo a'hneiv waaic nyei sic. Hnangv I^saa^laa^en Mienh yiem Mikaa Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc. Mbuo buatc mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc buatc zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz buatc zuiz camv jienv mingh. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo longc nzuih nyiemc, mv baac hnyouv mv sienx wuov deix oc. Yiem Lomaa Saengv ninh mbuo gorngv, O, mbuo zuqc zoux jienv zuiz mingh bun Tin-Hungh nyei en jaa camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Baulo gorngv zungv maiv haih hnamv taux naaic, zungv maiv haih zoux naaic. Zien sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc buatc zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc yangh njang weic zuqc Tin-Hungh se njang. Ging-Sou ninh gorngv, Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Naaiv naaic baamz jienv zuiz mingh nyei, zuiz buatc camv jienv mingh yiem meih nyei maengc oc, bun cing gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, meih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh nyei waac naaic benx mbiuv, ninh nyei waac benx cih cunx ndorqc oc. Naaiv bun mbuo hnangv nor, aengx borqv jienv mingh da'faam nyungc oc, hnamv Yesu nyei mbiuv, hnamv Yesu cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc oc? Mbuo ei Ziouv nyei waac fai mv ei, naaic benx yietc nyungc mbiuv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc ninh gorngv oc, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh nyei mienh oc, bun cing gorngv mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Mv ei Tin-Hungh nyei mienh oc, bun cing ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc oc, camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Meih hnangv naaiv gorngv meih sienx Tin-Hungh mv baac mv ei Tin-Hungh waac. Meih hnangv naaiv gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh mv baac meih mv ei Tin-Hungh waac. Naaiv mv haih nyei. Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc. Mbuo naaic mbuo ganh naaic, yie ei fai yie muangx Ging-Sou nyei fai mv muangx? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie muangx Tin-Hungh nyei waac fai mv muangx? Da'yietv oc, mbuo zuqc doqc oc, mbuo zuqc hoqc oc, mbuo zuqc muangx oc. Naaiv naaic mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Corc mbuo mv doqc, mbuo mv hoqc naaic, mbuo hnangv haaix muangx? Mbuo, Ging-Sou ninh gorngv, maaih sienx fim oix zuqc haiz Tin-Hungh kuv fienx. Corc mbuo mv haiz kuv fienx oc, mbuo hnangv haaix maaih sienx fim? Liuz mv maaih sienx fim naaic, mbuo hnangv haaix sienx Tin-Hungh? Naaiv zien nyei, mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac. Naaiv zien nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo zaah gaax da'yietv mbuo doqc Tin-Hungh waac, mbuo hoqc Tin-Hungh waac, liuz mbuo ei Tin-Hungh waac nyei fai oc? Naaic ganh hnangv nor yie muangx Tin-Hungh waac fai? Ziouc hiuv duqv ganh sienx fai mv sienx, hnamv fai mv hnamv Yesu, mbuo hiuv duqv nyei. Hnangv Yesu naaic Bide buo nzunc, ninh hiuv duqv nyei, ninh hnyouv mun, ninh hiuv duqv nyei, Ziouv aac, yie hnamv diqv dien meih hnangv. Yie mv haih dunh yunh nyei hnamv meih, weic zuqc yie laengz jienv gorngv yie laengz daic weic meih. Mv maaih mienh gan meih, yie laengz gan meih. Yie hnangv nor laengz liuz meih gorngv mbuox yie, jang nqaaix yie zungv nyiemc meih buo nzunc, jang nqaaix yie gengh mv nyiemc meih buo nzunc. Ih zanc yie zungv gorngv horpc zuqc buatc meih nangh daaih zungv horpc zuqc gan meih aqv. Yie corc mingh mbatc mbiauz, zoux dongh mv deix yie horpc zuqc zoux nyei. Ih zanc meih naaic taux naaiv, yie hiuv duqv yie hnamv meih diqv dien hnangv. Gengh haiz hnyouv mun nqoi horpc zuqc hnamv ninh camv nyei, weic zuqc meih hnangv nor siev maengc weic yie. Naaiv zien nyei, mienh mv zuqc gorngv mbuox ninh oc, Yesu mv zuqc gorngv mbuox ninh, meih gengh hnamv yie diqv dien hnangv, meih gengh mv hnamv yie aqv. Yesu mv zuqc gorngv, ninh hiuv duqv nyei. Yesu hiuv duqv ninh nyei hnyouv nyei. Ninh gorngv, Ziouv aah, meih hiuv duqv nyei. Yesu hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo ganh yaac hiuv duqv nyei. Naaiv zien nyei bun mbuo mangc taux. Aengx borqv jienv mingh oc, hnamv Yesu nyei mbiuv caux hnamv Yesu ndorqc naaic, mbuo hnamv baamh gen fai hnamv Ziouv yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Mbuo hnamv baamh gen fai mbuo hnamv Ziouv? Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang ziepc hmz yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux naaiv, ninh gorngv eix leiz naaiv, zeiz lorqc, Zaangc Diex, mbuo nyei Ziouv, ninh gorngv juv, hieh juv maaih kuotv, norqc maaih lauz. Yesu Giduc liemh norm dorngx zungv mv maaih dorngx hitv kuonx. Mv baac mbuo yiem deic-bung mbuo zuqc maaih biauv yiem, mbuo zuqc maaih cie niouv nyei, weic zuqc mbuo zuqc mingh dorngx go. Yie mv zeiz gorngv taux naaiv oc. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaiv, mbuo haaix nyungc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc? Mbuo nyei ga'naaiv fai Ziouv oc? Baamh gen fai Ziouv? Hnangv naaiv hungh hec gorngv bun mbuo mangc taux buoqc zaangc hnoi oc. Liemh mbuo zuqc ginv oc, zeiz hnangv. Naaiv hungh hec gorngv bun mbuo mangc taux, hungh hec gorngv nqaengc gorngv bun mbuo nyei. Ih hnoi naaiv mbuo ginv dauh Tin-Hungh gorngv da'yietv hnoi ninh nangh daaih oc. Liuz yiem Yesu daic liuz nangh daaih, hnoi-hnoi mbuo daaih gapv zunv buoqc zaangc naaiv benx buoqc zaangc nyei hnoi, weic zuqc bun cing gorngv mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih benx da'yietv wuov hnoi mbuo ginv buoqc zaangc. Liuz a'ndorm jiez sin daaih oc, mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih ginv zoux. Mv baac mbuo haih ginv nor oc, liuz haaix nyungc jienv bun mbuo? Baamh gen nyei jauv fai Tin-Hungh gauh jienv? Mv gunv haaix nyungc baac oc, hmuangv doic fai baamh gen jauv fai zuqc zoux haaix nyungc jienv fai mbuo haih ginv aqv. Liuz mbuo ginv zoux haaix nyungc naaic bun cing mi'aqv. Bun cing mbuo ginv naaic hnangv nor naaic, bun mbuo nqaengc nyei, mbuo ganh ginv mbuo hiuv duqv nyei oc, haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, mv dungx hnamv baamh gen caux baamh gen ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh naaic mv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Naaiv ninh gorngv bun mbuo hnamv baamh gen nyei hnyouv naaic, mv haih gorngv ndutv nzengc oc. Liuz weic naaiv oc, mbuo buatc oc, mv haih ndutv nzengc. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo nyei hnyouv hnamv baamh gen ga'naaiv mv haih ndutv nzengc lorqc. Zuov taux Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo daic liuz, fai gorngv mbuo daic liuz mbuo buangh Tin-Hungh, fai gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo nyei sin duqv goiv yienc, mbuo nyei hnyouv naaic mv haih ndutv. Mbuo ndongc haaix oix longc biauv aengx gauh yaauc deix, mbuo ndongc haaix oix longc cie gauh yaauc deix, oix zoux gong gauh longx deix, oix duqv zeiv gauh camv deix. Cuotv liuz mbuo daic mingh oc, mv norm hnyouv naaiv mv haih ndutv lorqc. Mv baac mbuo mv dungx bun oc naaiv gunv mbuo nyei maengc. Yo^han ninh gorngv, maiv gunv baamh gen yiem hmuangx orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev. Naaiv baamh gen oc, maaih camv nyei mienv gunv jienv, mienv hoic jienv oc. Mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 19 yiemc. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mienv nyei hungh, Saadaan, gunv jienv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, bun ninh mbuo mangc mv buatc. Mangc mv buatc ninh mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux hmuangx daaih oc. Sienx Tin-Hungh ndongc naaiv longx, zoux haaix nyungc ninh mbuo mv oix sienx? Weic zuqc mienv nyei hungh buang jienv ninh mbuo m'zing. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'feix yiemc gorngv, ninh nqaeqv jienv oc, maiv bun kuv fienx nyei njang ziux zuqc ninh mbuo. Naaiv kuv fienx se gorngv Yesu Giduc, dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Zoux haaix nyungc mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv buatc taux Yesu ndongc naaiv longx, sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv maaih buo nyungc. Dongh sienx Tin-Hungh mienh gorngv daaih gengh aqc gorngv bun yie diemv duqv oc, jiex yiem maengc yie gorngv nzunc mbuox mbuo mi'aqv. Da'yietv nyungc, sienx Tin-Hungh mienh gorngv mv gunv mbuo sienx hiuv baac sienx longx longx lorqc. Dongh nyungc mienh ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv yietc nyungc oc. Weic zuqc se gorngv meih sienx zienh, meih zaangc zienh, meih zuqc ndortv deic nyuoqc. Kungx sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh, meih zaangc zienh ndortv deic nyuoqc hnangv haaix longx bun ninh mbuo? Meih gengh hnamv ninh mbuo nyei. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, naaic mv longx bun ninh mbuo. Oix zuqc mbuox Tin-Hungh nyei hnamv taux ninh mbuo, naaic mv maaih longx nyei sic. Da'yietv nyungc hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, zorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc taux, zorngv mbuo a'hneiv nyei oc, zorngv maaih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh daaih tengx mbuo oc, naaic mbuo gengh longx gorn, ninh mbuo qaqv yaac longx, ninh mbuo qaqv yaac zanc, hnyouv yaac ndaauv tengx mbuo. Mbuo gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic mbuo oix mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeiz nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hnangv naaic gorngv mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo nyei zienh ceix fuqv bun ninh mbuo. Fai gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo daaih gorngv longx mbuox mbuo, gorngv heuc mbuo nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, naaic mv haih oc. Cuotv liuz Tin-Hungh naaiv mbuo mangc piex Tin-Hungh mbuox, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv naaic mbuox Tin-Hungh, zoux ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh hnangv naaic mbuox Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zaangc dongh zeix nyungc daaih dauh Tin-Hungh hnangv naaic mbuox dongh zienh, zaangc zienh nyei jauv, zaangc zienh nyei mienh ceix ga'naaiv bun dongh zaangc zienh nyei mienh. Maiv zoux oc. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux, mv daan hnangv maaih camv nyungc nyei gorngv jienv mingh wuov douc ziex nyungc nyei, mv baac mbuo mangc taux nyei naaiv mbuo ki Tin-Hungh nyei mbuox weic zuqc Tin-Hungh mbuo lengc jienv haic bun mbuo. Naaiv jienv gorngv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc mangc mengh taux naaiv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mv maaih haaix nyungc haih beiv taux Tin-Hungh oc. Naaiv jienv gorngv hnamv Tin-Hungh naaic maaih mbiuv maaih cih cunx ndorqc nyei. Gorngv taux naaiv oc, mienh fiev fienx daaih naaic taux, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mbuo jiu-baang mienh naaic haiz mienh zunh oc, haiz meih zunh ndongc naaiv, se gorngv yie mbuo yiem mbuo laangz nor, yie mbuo yiem mbuo laangz nor yie zungv oix mingh muangx loh. Feix duqv yie mbuo jiex jauv yiem mbuo laangz, yiem dinh norm deic-bung fai ninh mbuo oix daaih muangx taux. Ninh gorngv se gorngv yiem mbuo laangz mienh duqv haiz kuv fienx ndongc naaiv longx, daaih ninh mbuo gan longx gorx Tin-Hungh, hnamv gorx Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv gorx Tin-Hungh, haiz zien leiz ndongc naaiv, naaiv jorm hnyouv gorx buoqc zaangc, jorm hnyouv gorx hnamv Tin-Hungh, jorm hnyouv gorx laanh hnamv laanh, jorm hnyouv gorx zoux cing-nzengc, jorm hnyouv gorx fu-sux Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh bouh faaux hlang, ninh mbuo hnangv nor haah. Naaiv ninh mbuo mv zeiz gorngv daaih ziqv yie oc, mv zeiz gorngv ninh mbuo haiz liuz mbuo mienh liuz ninh mbuo gorngv daaih ziqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo oc, Yesu ganh zunh yiem Ye^lu^saa^lem, mienh zungv mingh muangx. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, mienh zungv gorngv naaic mienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo gorngv ki zoux dingc nyungc duqv nyei, mv baac gorngv ki mv duqv Singx Lingh. Haaix dauh gorngv ki Singx Lingh oc, mv haih duqv njoux. Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo oc. Yie gorngv mv gunv mienh njaaux ndongc naaiv zuqc nyei, mv baac jiu-baang mienh mbuo ganh zuqc ginv ei. Ninh mbuo gorngv taux naaiv hnangv nor, naaiv hnangv nor yaac mbiuv naaic hnangv nor, Tin-Hungh naaic ndongc naaiv longx. Mv baac mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh naaic mbuo ganh zuqc ginv. Hnamv Yesu nyei mbiuv, hnamv Yesu ndorqc naaic, mbuo hnamv sienx Yesu mienh nyei fai oc? Hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, hnamv sienx Yesu mienh naaic mv zeiz gorngv maaih mienh naaic ninh mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei oc. Mv zeiz dongh Ging-Sou gorngv nyei nyei. Laanh hnamv laanh naaic mbuo gorngv laaic mienh zoux waaic mv baac mbuo haaix jangx mbuo mv buatc mv guen mv goux oc. Mbuo hnangv maaih dauh zangx jiex nyei waac gorngv maaih dauh zangx yiem naaiv mv baac mbuo sueih bieqc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc mv baac mbuo mv gunv. Naaic ninh mbuo gorngv naaic hnamv dongh naaic, mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo laanh tengx laanh oc, maaih mienh ndorpc mbuo zuqc ken oc, maaih mienh se gorngv mbuo hiuv duqv oc, mienh ndorpc mbuo zuqc ken ninh mbuo. Daaih naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, mbuo laanh hnangv nor, laanh hnamv laanh naaic hnamv mingh zoux longx nyei sic. Naaiv mbuo hnamv sienx Yesu mienh nyei fai? Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc gorngv, hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Naaiv hungh hec gorngv ninh gorngv maaih mbiuv aac, haaix dauh sienx Yesu fai dauh mv sienx Yesu mbuo hiuv duqv nyei. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz naaic hiuv duqv nyei. Naaiv benx mbuo nyei mbiuv aqv. Ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv hnangv nor mbiuv aac, haaix dauh maiv zoux horpc. Da'yietv oc, haaix dauh mv zoux horpc fai mv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh mv zoux horpc, mv zoux horpc Tin-Hungh, haaix dauh mv zoux horpc yaac mv hnamv ninh nyei gorx-youz. Hnamv naaic mv zeiz sueih oc. Maaih camv gorngv ninh mbuo gorngv, o, taux mbuo jiu-baang naaic, yiem norm jiu-baang naaiv zorngv mbuo zoux horpc nyei jauv, mbuo ndorm-ndorm mbuo taux daaih mbuo haiz Tin-Hungh waac orn mbuo, nunz mbuo, kuinx mbuo. Mbuo zoux zuiz oc, mbuo horpc zuqc haiz Tin-Hungh waac gorngv nuqv taux mbuo, hnangv Bide nor haih hnyouv mun gorx taux mbuo zoux nyei dorngx. Ninh mv zeiz mingh naeqc jaang daic, mv zeiz mingh naeqc jaang oc, weic mbuo zoux liuz zuiz. Mv baac mbuo zoux liuz zuiz oc, weic zuqc mbuo hnyouv mun daaih mingh nyiemv duqv kouv haic, weic zuqc mbuo dorngc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo oix duqv njoux hnangv Bide nor, mv zeiz hnangv Yu^ndaatc nor. Ninh maaic liuz Yesu oc, mv goiv yienc, nyiemv nyei lorqc, zorqv nyaanh zoi nzuonx lorqc, mingh naeqc jaang daic, mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo, dongh mbuo zoux dorngc naaic, mbuo ziouc gorngv, Ziouv aac, yie dorngc meih. Dorngc meih nduqc dauh hnangv, hnangv Ndaawitv Hungh Diex nor. Douc waac mienh Naa^taa^en nuqv taux ninh oc. Gorngv taux waac-fangx, maaih dauh mienh aeqv, butv-zoih mienh, maaih saeng-kuv buangv nzengc. Mv baac dauh butv-zoih mienh oc, maaih hatc maaz maaih qaqv, zaqc zorqv dauh mienh jiex mienh nyei zoux, zorqv ninh saeng-kuv ba'gi yungh daix nyanc mingh nor, zorqv ninh saeng-kuv daix nyanc mingh nor, maaih haaix zoux? Huv, dauh mienh naaiv daix guangc lorqc. Dauh mienh meih oc, meih maaih ziex dauh auv, Tin-Hungh bun meih maaih hungh weic. Dauh mienh maaih nduqc dauh hnangv, meih zorqv ninh nyei. Ninh gueic njiec ninh gorngv, Ziouv aac, yie dorngc meih, dorngc meih nduqc dauh hnangv. Yie dorngc wuov dauh mienh dongh yie nduov mingh daix, yie dorngc ninh auv, yie zoux nyei zuiz zuqc dingc, ninh nyei dorn zuqc daic. Maaih jienv naaic oc, maaih jienv gu'nguaaz ninh hienx liuz, maaih gu'nguaaz daaih liuz nduov ninh nqox mingh daic, wuov dauh gu'nguaaz zuqc daic. Ninh gueic njiec tov Tin-Hungh. Ninh haih gorngv yie daix wuov dauh douc waac mienh liuz maiv dauh hiuv mi'aqv, mv zeiz oc. Ninh gueic njiec tov, ninh fiev Singx Nzung Sou daaih bun mbuo doqc taux. Singx Nzung Sou 51 zaang, Ziouv aac, yie dorngc meih, dorngc meih ganh nduqc dauh hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih hnamv naaic hnangv nor. Buatc gorx-youz zoux dorngc naaic, mv zeiz gorngv mbuo hnamv gorx mienh mv guen mv goux. Zorqv dongh nyungc mienh naaic ninh mv hnamv mbuo oc. Hnamv mbuo naaic gorngv, Ov, naaiv dorngc oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo zoux naaiv ndortv deic nyuoqc nyei jauv naaic mv zeiz longx nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv, maaih deix mienh mbuo laaic gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc nyei baac Tin-Hungh daaih hnamv mbuo. Mv maaih haaix nyungc gauh leih go jiex dongh Tin-Hungh njaaux nyei. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn, wuov dauh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh gorngv ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac mv laengz zingh Tin-Hungh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, zaangc zienh nyei ga'naaiv, zaangc longc buoz diu douz daaih nyei ga'naaiv oc. Lomaa Sou da'1 zaang oc, Tin-Hungh nouz haic ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Naaiv jien oc, mv zeiz gorngv Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mv zeiz oc. Zuiz oix zuqc dingc, zuiz jaax-zinh zuqc daic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou njaaux naaic hnangv nor. Maaih camv mienh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zoux jienv zuiz, mbuo daaih nyiemc zuiz, nyiemc zuiz duqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Jien ninh bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo zoux dorngc mbuo zuqc nyiemc, mv baac mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou ninh njaaux duqv mengh gorngv naaiv, hnamv Yesu nyei mbiuv fai hnamv Yesu ndorqc naaic, mbuo haih samx duqv cuotv. Naaiv mbuo haih samx duqv cuotv oc, zien fai jaav nyei, Tin-Hungh fai mienv, mbuo haih samx duqv cuotv. Mienh gorngv naaic mbuo horpc zuqc, mbuo zueiz jienv ndau mbuo haiz mienh gorngv naaic, mv gunv mienh gorngv haaix kuh muangx, mbuo haih samx duqv cuotv oc. Weic zuqc da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'1 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, yietc zungv yie gorngv mbuox mbuo, yiem da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv, da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'1 ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Ih zanc mbuo yiem laangz mbuo haiz mienh gorngv camv gorqv, mv dauh mienh maaih Singx Lingh hnangv nor. Yietc zungv dongh mbuo hiuv duqv nyei Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei, mv maaih haaix dauh tipv bieqc, mv maaih haaix dauh jaa oc, liemh mv maaih haaix dauh zorqv cuotv, se gorngv haaix dauh tipv bieqc Tin-Hungh nyei waac liuz nor, wuov zanc Tin-Hungh zorqv ninh nyei mbuox cuotv ziangh maengc daan. Mv baac mbuo haiz maaih ziex dauh dongh nor daux gaux king nyei mienh fai ninh mbuo sienx zienh nyei mienh fai sienx jaav nyei mienh deix ninh gorngv, Singx Lingh gorngv naaiv mbuox yie, Tin-Hungh gorngv naaiv mbuox yie. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo yiem Tin-Hungh nyei waac. Mv maaih ganh nyungc oc. Zeiz oc, mienh douc Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo oc, mv baac mv maaih haaix nyungc gorngv Tin-Hungh lengc jeiv gorngv taux mbuox meih. Hnangv ninh mbuo daux gaux king fai maaih ziex nyungc, Tin-Hungh gorngv naaiv mbuox yie mbuox meih. Hnangv se gorngv Tin-Hungh aengx haih gorngv naaic mbuox meih nor, ninh nyei waac mv zien oc, weic zuqc ninh gorngv naaiv dongh deix waac hnangv. Mv maaih haaix dauh tipv bieqc. Weic naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, Tin-Hungh naaic zien, mienh zoux naaic dorngc. Naaiv jien ninh gorngv mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai mv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Ih zanc oc, daux gaux king naaic hiaangx jienv mingh, sienx jaav nyei jauv naaic camv jienv mingh. Sienx dauh maaih zoux haaix nyungc sueih binc meih zoux duqv nyei, jaav jienv mingh oc. Mv zeiz sienx ei nyungc, sienx taux hnangv nyungc. Gorngv liuz mv deix waac daaih sienx meih loh, oix sienx mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh oix ceix naaiv bun meih, oix bun naaiv bun wuov meih, zoux gorngv ninh naaic benx meih zunc nzuih mienh. Mv zeiz dongh zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv. Yiem meih sienx Yesu wuov zanc oc, Ging-Sou gorngv yiem meih sienx Yesu wuov zanc naaic, meih horpc zuqc zieqv duqv Yesu dongh haaix dauh. Meih zieqv duqv Yesu dongh haaix dauh, meih zieqv duqv Yesu zoux nyei gong, meih zipv Yesu zoux nyei gong oc, weic zuqc ninh yiem nzaangc jaax daic. Meih zipv ninh norm ziangh hoc Singx Lingh njiec daaih yiem meih hnyouv zoux fin-saeng dorh meih, meih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, meih ziouc duqv njoux. Lomaa Sou, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu daic meih aengx nangh daaih oc. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc taux 12 yiemc. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic zieqv duqv zien leiz fai jaav leiz. Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv. Haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'1 yiemc. Mbuo zieqv duqv zien jaav nyei weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Mv zeiz pioux mingh pioux daaih, O, mbuo sienx mv dauh naaiv daaih douc dauh Tin-Hungh lorqc, mv gunv mingh haaix ndau baac. Nyungc mienh mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei waac oc. Mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei mienh. Meih gorngv, O, hnangv naaic doqc haic mienh oc. Ging-Sou gorngv oc, naaic hnangv nor nyei. Hngongx nyei mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv zeiz lorqc, Ging-Sou mv dauh Tin-Hungh naaiv, daaih dongh dauh Ging-Sou dauh Tin-Hungh. Mv baac mienh camv gorngv zaangc naaic, mv zeiz zaangc Ging-Sou gorngv taux dauh Tin-Hungh, mv zeiz zaangc Ging-Sou gorngv dauh Yesu. Naaiv mbuo mangc oc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo gorngv nyei benx biuv taux naaiv hnangv nor. Naaiv mv zeiz hnangv nor, meih mingh zienh nyei dorngx mv baac daaih sienx daaih Tin-Hungh. Hnangv mbuo faaux jauv nor, jaiv maengx wuov, mbuo buatc maaih norm buoqc zaangc dorngx oc, norm-norm Wednesday buangv nzengc Janx oc. Ninh gorngv norm dorngx mv baac sienx Yesu nyei dorngx lorqc. Ndau jauv mbuo buatc i kang ndau jauv mbuo cuotv jauv naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Ninh mbuo mv zeiz gorngv zaangc Yesu nduqc dauh oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu nduqc dauh hnangv. Ninh mbuo sienx Yesu nyei maa. Ninh mbuo sienx gorngv Yesu nyei maa naaic, gorngv Yesu naaic ninh nyauv haic. Mingh lorz Yesu naaic nyauv haic. Gorngv Yesu nor daaih ninh mv muangx lorqc. Mingh lorz ninh maa nor daaih, ninh gamh nziex ninh maa nor daaih, ninh muangx ninh maa. Hnangv nor mbuo zuqc daux gaux tov ninh maa nor daaih, ninh maa tengx mbuo. Ninh maa gorngv mbuox ninh dorn naaiv tengx aqv. Hnangv mbuo nor, maaih deix mbuo mv oix gorngv mbuox yie, mbuox nyei maa nor daaih, nyei maa gorngv liuz yie nor daaih yie gauh muangx deix oc. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor gorngv oc. Maaih deix mienh hnangv nor, hnangv nor mv oix gorngv mbuox ninh nor, mbuox nyei maa liuz nor daaih hnangv nor. Corc yie mv muangx Tin-Hungh oc, nyei maa naaic hnangv nor muangx nyei maa. Yesu hnangv nor zoux oc. Yesu yiem zunh jienv doz oc, zunh jienv doz ziangh hoc, mienh buangv nzengc daaih muangx Yesu zunh doz oc. Yesu nyei maa caux jienv ninh youz mbuo daaih taux. Mienh gorngv, O Ziouv, Ziouv aac, dingh dangh, dingh dangh, weic zuqc haaix nyungc oc, meih maa caux meih youz mbuo daaih taux. Zuqc dingh jienv zipv dangh ninh mbuo, ninh mbuo jienv haic taux. Yesu hnangv nor gorngv. Yesu gorngv, Meih mbuo zueiz jienv muangx yie ei nyei waac zoux nyei, mbuo zoux nyei hmuangv doic, mbuo zoux nyei maa, zoux nyei youz, zoux nyei naamh nyouz. Zeiz lorqc, ninh tongx nimc ninh maa nyei zeiz hnangv. Ninh aav lamh daic ding nzaaux jaax daic, ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Naaiv meih nyei maa, yie naaiv mingh meih goux ninh hnangv meih goux meih maa nor. Ninh tongx nimc ninh maa nyei oc. Mv baac Yesu gorngv, Haaix dauh muangx nyei waac, ei nyei waac, dongh deix mienh benx nyei naamh nyouz. Ninh mbuo zaangc naaic ninh mbuo hnangv nor zaangc oc. Hnangv nor ninh mbuo zaangc caux mbuo fih hnangv nyei fai? Ninh mbuo mingh naaic daaih benx sienx Yesu mienh nor fai? Mv daan hnangv, meih zoux zuiz mv benx hnyouv lorqc, meih mingh tov dongh ninh mbuo zunh doz mienh. Ninh zunh doz mienh gorngv ninh mbuo guangc meih zuiz nor, meih daaih ndutv mi'aqv loh. Naaiv baamz jienv zuiz mingh duqv mi'aqv. Hnangv nor ninh mbuo zoux haaix nyungc duqv nyei oc. Ninh mbuo sienx naaic hnangv nor sienx, hnangv caux mbuo daaih dongh dauh Tin-Hungh zaangc fai oc? Mv zeiz dongh Ging-Sou zaangc dauh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Ninh mbuo sienx Yesu nyei maa, mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc nyei oc, dongh bungx daaih nyei mienh oc, ninh mbuo mv zeiz dorh jienv zingh nyeic daaih bun Yesu nyei maa. Ninh mbuo dorh daaih fongc horc Yesu wuov dauh gu'nguaaz. Ninh mbuo baaix wuov dauh gu'nguaaz, mv zeiz baaix ninh nyei maa. Mv baac ih zanc ninh mbuo zaangc oc, caux jienv naaic, ninh mbuo nyanc singx hnaangx oc, hnangv mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo nyanc singx hnaangx mbuo sienx gorngv oc, mbuo nyanc naaiv weic jangx taux Yesu. Ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo nyanc singx hnaangx ziouc naaic, mv deix nyanc nyei ga'naaiv oc, gengh benx nziaamv aqv, gengh benx Yesu nyei orv dongh mbuo nyanc norm ziangh hoc. Meih mv nyanc mv duqv njoux aqv, zuqc nyanc. Ndongc naaiv naaiv mv gunv haaix zanc ninh mbuo nyanc ninh mbuo zuqc mingh. Weic zuqc naaiv dongh norm ziangh hoc meih nyanc naaiv ziangh hoc ziouc gengh tiuv benx hnangv nor. Mbuo mv sienx Ging-Sou hnangv nor njaaux. Hnangv naaic ninh mbuo sienx caux mbuo fih hnangv nyei fai? Ninh mbuo nongx gau nyei mienh, kuv gau mienh oc, maaih ziex dauh dongh daaih ngaengv mbuo gaengh nyei mienh, ninh mbuo zungv mv sienx Yesu se Giduc. Hnangv naaic ninh mbuo hnangv naaiv sienx Yesu. Weic naaiv mv daan gorngv mbuo mienh fai Janx yiem mbuo deic-bung oc, mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv benx cih cunx dorngc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav. Ninh gorngv hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh. Ih zanc mbuo buatc lorqc maaih ziex nyungc jaav jauv nor gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh. Zien waac mbuox mienh, mienh gengh mv oix tingx, haaix doic mienh baac. Jaav waac mbuox mienh tingx yaac maiv hingh. Naaiv hnangv nor, maaih deix mienh gorngv ninh mbuo haiz nyungc fai buatc nyungc fai hiuv duqv nyungc, mienh daaih oix hiuv gorx. Mv baac Tin-Hungh nyei waac oc, fiev an jienv naaiv mengh gorx mbuo mbuo, mv baac mbuo mv oix hoqc, mbuo mv oix ei, mbuo mv oix muangx. Zien sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hiuv duqv zien nyei, jaav nyei, oix zuqc hiuv duqv hnangv nor. Naaiv benx nyungc mbiuv oc, gorngv taux mbuo maaih hnamv bun taux Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, hnamv Yesu nyei mienh nyei mbiuv caux zinh zorc nqa'haav laai nyungc oc. Mbuo oix zuqc diev kouv, oix zuqc diev kouv, oix zuqc mienh zoux doqc, oix zuqc mienh zoux hoic. Naaiv yie naaic gaax mbuo, mbuo zuqc diev kouv, mbuo zuqc mienh hoic, oix zuqc mienh zoux doqc weic mbuo sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv nor zuqc nor, bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun cing gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mbiuv. Naaiv naaic benx gorngv hnamv Yesu nyei mbiuv fai hnamv Yesu nyei ndorqc, weic mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yo^han Sou 3 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Gorx-youz aac, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaic hnamv maiv mengh baeqc dauh dauh dorn oc. Aa^ndam caux Haawaa yungz dauh dauh dorn, ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo maaih gu'nguaaz yungz dauh dauh dorn. Dauh dauh dorn daix ninh ganh nyei youz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh nyei youz zoux horpc Tin-Hungh. Ninh maiv oix zoux horpc Tin-Hungh, ninh nzorng ninh nyei youz. Naaiv naaic dauh dauh dorn ganh i muoz, dauh dauh dorn zungv hnangv nor zoux oc. Ninh ganh nyei youz ninh zungv nzorng. Hnangv nor naaic, ninh gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv dungx hnamv mengh baeqc mienh nzorng meih mbuo. Se gorngv mienh mv nzorng meih mbuo, bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, weic zuqc mbuo caux ninh mbuo zoux fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo caux ninh mbuo zoux fih hnangv, ninh mbuo hnangv hnamv mbuo, benx mbuo nyei doic, benx mbuo nyei la'gaeng doic, la'biuv doic. Se gorngv mbuo nyei maengc caux ninh mbuo maengc naaic fih hnangv naaic, ninh mv maaih dorngx gorngv mbuo lorqc. Mv baac ninh gorngv eix leiz, se gorngv mienh nzorng mbuo weic zuqc mbuo zoux zuqc ei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mienh ndongc haaix maaih nyungc mv oix mbuo. Dauh mienh kungx gorngv heuc mienh mv duqv zoux zuiz aqv. Dauh mienh kungx gorngv heuc mienh mv guangc zuiz aqv. Zien mbuo hnamv daaih nor, dauh mienh mbuox ninh mbuo gorngv oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv yietc liuz maengc naaic jienv haic bun ninh mbuo yietc seix yiem tin deic nyuoqc naaic kouv haic. M'dauh mienh naaic ninh mv zeiz gorngv, o, yietc zungv mienh mv gunv maaih yangh haaix diuh jauv baac faaux wuov diuh mbong naaic, yangh haaix diuh jauv ngau deix, njuotv deix, mingh haaix norm church naaic baac guinh, mingh haaix bung baac guinh deix guinh naaiv, mingh haaix norm haaix diuh jauv baac yangh daaih, yangh mingh yangh daaih, m'daaih taux norm mbong-ningv oc. Mv gunv meih yangh mingh yangh daaih oc, meih mv zeiz yangh taux mbong-ningv lorqc. Meih yangh mingh yangh daaih jauv, yangh daaih yangh mingh daaih hnangv dauh mienh gorngv nor, oix zuqc ndortv mbong ga'ndiev oc. Dongh maaih douz nyei wuov, yietc liuz maiv daic douz. Mv baac zorqv meih oix yangh mingh tin-dorngh nyei jauv oc, meih zuqc yangh Yesu. Yesu gorngv ninh zoux zien leiz, zien jauv cuotv liuz sienx kaux ninh, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Naaiv hnangv nor nyei gorngv mbuox mbuo, hnamv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv diqv dien Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo zieqv duqv ninh, bun cing gorngv mbuo sienx kaux ninh, bun cing gorngv mbuo caux ninh juangc jauv yangh, bun cing gorngv mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv, bun cing gorngv mbuo mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, bun cing gorngv mbuo mingh diuh jauv naaiv longx nyei jauv bun mbuo hoz nqaang. Naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh gorngv Tin-Hungh nyei en-zingh bun mbuo haiz taux hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mienh zoux doqc dauh, hnangv gorngv mienh zoux doqc mbuo naaic, maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv, maaih buonc caux Tin-Hungh ndaam naaiv benx longx haic. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv naaiv mbuo mv duqv laaic duqv gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo mv zuqc mienh hoic. Ih zanc mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo zuqc mienh pitv ninh mbuo jaang, zuqc mienh zorqv nzengc ninh mbuo ndau wuonx jienv loh. Hnoi-hnoi ninh mbuo hnangv nor zuqc hoic. Maaih deix mienh mv maaih hnaangx nyanc diev kouv. Maaih deix mienh ninh mbuo die ninh mbuo nyei maa yiem wuov loh zuqc kouv. Maaih deix mienh ninh mbuo mv maaih deic-bung yiem weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo bueix jienv, jiex daaih i hnoi yie buatc taux mv fingx mienh, ninh mbuo bueix jienv mv maaih hnaangx nyanc ziex hnoi nyei ngorc, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc mienh hoic. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo yiem naaiv deic-bung m'daaih hnangv E^se^te nor, yiem jienv hungh dinc laaic duqv daaih mv zuqc kouv. Liuz mbuo mv liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo buatc mbuo nyei deic-bung oc, cuotv lingc cuotv leiz daaih hoic. Zaih dangh nziouv zanc oc, sienx Tin-Hungh mienh, zoux zunh doz mienh yaac zuqc wuonx loh, weic zuqc ninh mbuo zunh ei Tin-Hungh waac. Sorng mbuo ei jienv Ging-Sou ziangh nyei mienh, mbuo yaac zuqc wuonx loh. Mv daan hnangv, mbuo zuqc ndortv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo maaih saeng-eix nyei mienh mbuo ndortv saeng-eix, maaih gong nyei mienh mbuo ndortv gong, sorng mbuo ei Ging-Sou nyei mienh. Ih zanc mbuo ganh m'zing duqv buatc, mbuo m'normh duqv haiz yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor. Hnangv nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu naaic nyei waac. Ih hnoi ninh naaic Bide buo nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Naaic gorngv ninh siangx hnyouv mun nyei oc. Yie naaic mbuo buo joux waac hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo, yie naaic gaax mbuo, haih hnamv Tin-Hungh oc, hnamv Yesu dunh yunh nyei hnamv nyei fai? Haih hnamv nzengc Yesu nyei fai? Mbuo hiuv duqv mbuo mv haih oc. Yie naaic gaax mbuo haih hnamv Yesu hnangv Yesu hnamv mbuo nyei fai oc? Mbuo mv haih oc. Liuz yie naaic gaax mbuo hnamv diqv dien, hnamv deix baav Yesu nyei fai? Mbuo haih nyei. Hnangv nor mbuo hnamv nyei fai oc? Yie mv naaic gaax taux mbuo hnyouv mun oc. Yie oix naaic bun mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo mv haih dunh yunh nyei hnamv hnangv Tin-Hungh dunh yunh hnamv mbuo. Mbuo mv haih hnamv ninh nor hnangv ninh hnamv mbuo nor siev nyei hnamv. Mv baac mbuo haih hnamv Yesu longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Tin-Hungh benx jienv jiex diuh lingc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv ih hnoi Yesu naaic mbuo ni oc, mbuo hnamv yie nyei fai? Mbuo hnamv yie nyei fai? Mbuo hnamv yie fai? Meih mbuo hnangv nor dau. Mbuo dau mbuox Tin-Hungh oc. Yie gorngv mbuox mbuo, jiex daaih deix i ziex muonz zoux hnyouv mv hiuv, ndorm muonz ndorm se yie gorngv nyie dangh haih bueix njormh. Yie naaic taux yie ganh ziex nzunc. Yie mv baac hnangv yie gorngv nor, diqv dien deix baav zoqc gorx, longx nyei duqv longx nyei sic, mv baac mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh. Buangh zuqc diqv dien kouv naanc hnangv, mbuo zuqc gorngv, Ziouv, zoux hnyouv yie buangh zuqc. Yesu naaic mbuo, mv daan yietc nzunc mv baac buo nzunc. Lengc jeiv naaic mbuo, mbuo hnangv naaiv zoux. Se Yesu ken mbuo cuotv daaih naaic gaax mbuo. Ih hnoi oc, gorngv mbuo mbuox liuz naaic gaax mbuo, meih gengh hnamv yie nyei fai? Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Mbuo haiz hnyouv mun gorngv mbuo gengh hnamv yaac Yesu fai? Mbuo hnamv ninh gengh zoqc gorx fai oc? Mbuo hoqc taux hnamv nyei eix leiz. Mbuo hoqc taux hnamv nyei eix leiz oc. Mbuo hoqc taux se gorngv mbuo hnangv nor haih hnamv Yesu, za'gengh hnamv Yesu. Mbuo hnamv diqv dien hnangv oc, hnamv deix baav hnangv. Mv haih dunh yunh nyei hnamv, mv haih hnamv nzengc. Mbuo mv haih hnamv Yesu hnangv ninh hnamv mbuo nor, mv baac mbuo haih hnamv Yesu nyei. Liuz mbuo kauv mbuo ganh mangc gaax, mbuo hnamv Yesu nyei fai? Dongh ninh naaic gaax mbuo, kauv ganh nyei hnyouv, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo zipv ninh nyei hnamv nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc a'hneiv ninh nyei hnamv. Mbuo gengh oix zuqc zoux dongh ninh a'hneiv nyei, zoux dongh ninh hnamv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo ziangh mbuo zoux nyei oc, benx faix-fiuv nyei mbiuv, benx ndorqc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang oc, ndorqc duqv mengh gorngv mbuo, mbuo oc, benx hnamv Yesu nyei ndorqc, caux ninh maaih jiu tong, ei ninh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, zoux horpc nyei jauv, hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc. Maaih ziex nyungc cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo haiz liuz ih hnoi oc, mbuo haiz liuz mbuo nzuonx mingh mbuo gengh zaah mangc gaax, hnangv mbuo Berean jiu-baang nor, buangv hnyouv nyei hoqc Tin-Hungh waac liuz nzuonx mingh mbuo zaah mangc gaax. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Maaih Yesu maengc maiv lamh kaux, kungx maaih youh nzauh camv weic zuiz-mienh naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu maengc maiv lamh kaux, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorngv. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu maiv haih duqv njoux, kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fiqv zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maiv nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.